האלט מען די משנה דף קי"א עמוד ב', towards the bottom. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor, רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים, די אייבערשטער זאל העלפן די נשמה זאל האבן א עליה, זאל זיין א גוטע בעטער פאר די גאנצע משפחה. יעצט ווייטער רעדט מען וועגן שפריצן בלוט אינדרויסן, קי"א עמוד ב', ארויס פון די בית המקדש, יא נישט אויפן ריכטיגן פלאץ. ס'איז די הייליגע משנה, חטאת שקיבל דמה בכוס אחד, האט מקבל געווען די בלוט אין איין כלי, א כלי שרת, נתן בחוץ, ער האט געשפריצט די בלוט אינדרויסן, וחזר ונתן בפנים, ער האט עס נאכאמאל געלייגט אויפן ריכטיגן פלאץ. so רש"י זאגט קלאר, די משנה גייט דא איבערגיין, איבערגעזאגט נאכאמאל די פנים, even though עס change ט גארנישט, די עיקר דגוש איז אז ער האט געשפריצט די בלוט אינדרויסן, אויף דעם גייט ער זיין חייב. די זעלבע זאך אויב בפנים וחזר ונתן בחוץ, ער האט קודם געשפריצט די בלוט אינעווייניג, און נאכדעם האט ער געשפריצט די בלוט אינדרויסן, חייב, אויף די אינדרויסנדיגע גייט ער זיין חייב, שכולו ראוי בפנים, די בלוט איז qualified צו ווערן געשפריצט אינעווייניג, אז ס'איז qualified צו ווערן געשפריצט אינעווייניג און דו האסט עס געלייגט אינדרויסן, אויף דעם גייסטו זיין חייב. און לכאורה די משנה גייט אזוי ווי רבי נחמיה וואס אונז האבן שוין געהאט, איז מחייב אפילו אויף שיריים אינדרויסן as well, אפילו עס איז נישט די עיקר בלוט, אויף די שיריים אליינס איז מען אויכעט חייב. איך אנטשולדיג זיך נאכאמאל פאר מיין cold, I'll try to be better in the future, but ברוך השם מ'זעט שוין אביסל ארויס דערפון. אלע extra noises און sounds I apologize. קיבל דמה בשתי כוסות האט מקבל געווען די בלוט אין צוויי כלי שרת'ן, און נתן שניים בפנים, ער האט געשפריצט ביידע בלוטן אין ביידע כלים, עס זיך לייגן צוויי כלים, ער האט געשפריצט פון ביידע אינעווייניג, פטור איז ער פטור. obviously דא איז נישטא קיין גרויסע חידוש, אבער לאמיר געדענקען נאכאמאל, פארוואס האט מען געשריבן אזעלכע משנה'ס מיט אזעלכע systems? מען האט געלערנט אמאל משניות בעל פה completely, מען האט געוואלט ס'זאל זיין א די memory זאל זיין גרינגער האט מען געמאכט אזעלכע גראמען אזוי ווי צו solid ענינים, opposites, רעכטס און לינקס, אפילו ס'איז נישט געווען קיין חידושים מיט אלע הלכות, איז די עיקר דגוש האט מען געוואלט ארויסברענגען האט מען געשריבן א זאך אפילו ס'איז נישט געווען אזא גרויסע חידוש דערמיט. די זעלבע זאך שניים בחוץ האט ער געשפריצט ביידע אינדרויסן, פון ביידע כלים, חייב איז ער חייב ווייל בשעת ער האט געלייגט די בלוט איז די בלוט געווען ראוי צו לייגן אינעווייניג, ער האט עס געלייגט אינדרויסן איז ער חייב. אויב ער האט געטון אחד בפנים, איינער פון זיי האט געטון according to code, ואחד בחוץ און איינס האט ער געטון אינדרויסן, פטור איז ער פטור. ווייל איינמאל ער האט שוין געלייגט די בלוט פון די ערשטע כלי, איז די די בלוט פון די צווייטע כלי געווארן פסול מקריב צו זיין, און אויב אזוי אויף די צווייטע, ס'איז פסול די בלוט און מ'איז נישט חייב. דאס האט מען שוין געלערנט אז ס'גייט אליבא דרבי נחמיה וואס ער האלט מ'איז מחייב אויף שיריים, אבער אויב אזוי איז שווער צו פארשטיין פארוואס ביי די צווייטע בלוט גייט ער זיין פטור. וועמיר זעהן אין די גמרא. טאמער האט ער געטון אחד בחוץ ואחד בפנים, איין כלי אינעווייניג און איין כלי אינדרויסן, ערשט אינדרויסן און נאכדעם אינעווייניג, חייב על החיצון אויף די ערשטע וואס ער האט געלייגט אינדרויסן איז ער חייב ווייל ס'איז געווען qualified די ראוי'דיגע בלוט, didn't belong outside, והפנימי די גוטע ווערט נישט פסול וועגן דעם, אויב אזוי מכפר גייט די בעל הבית האבן א ריכטיגע כפרה אויף זיין אויף זיין אויף זיין עבירה whatever ער האט געברענגט די קרבן פאר. למה הדבר דומה, וואס איז דאס צוגעגליכן צו, למפריש חטאתו ואבדה. איינער האט אפגעשיידט א בהמה פאר קרבן חטאת און ס'איז פארלוירן געווארן, והפריש אחרת תחתיה, האט נישט קיין ברירה דארף ברענגען די קרבן, האט אפגעשיידט א צווייטע קרבן, to be the substitute the replacement. ואחר כך נמצאת הראשונה Murphy's law, אזוי ווי מ'לייגט אוועק א צווייטע, טרעפט מען די ערשטע. והרי שתיהן עומדות, דא האסטו יעצט צוויי לעבעדיגע בהמות ראוי qualified candidates צו זיין די קרבן. איז די הלכה, שחט שתיהן בפנים האט געשחט'ן ביידע אינעווייניג פטור גייט עס זיין פטור. לכאורה די פאל איז אויך איבעריג, ס'נישטא קיין חידוש דא. אויב שתיהן בחוץ האט געשחט'ן ביידע אינדרויסן חייב גייט ער זיין חייב אויף ביידע ווייל בשעת די שחיטה איז each and every one of them געווען ראוי א כשר'ע קרבן צו שעכטן אינעווייניג האסט געשחט'ן אינדרויסן אויב אזוי ביסטו חייב. אחת בפנים ואחת בחוץ, ער האט געשחט'ן איינס אינעווייניג און איינס אינדרויסן, פטור איז ער פטור אויף די צווייטע, ווייל איינמאל די ערשטע האט מען שוין געשחט'ן אינעווייניג ווערט שוין די צווייטע א חטאת שכיפרו בעליה, די חטאת וואס די בעל הבית איז שוין clean ער האט שוין נישט קיין עבירה, אויב אזוי, איינמאל די בעל הבית האט שוין געהאט א כפרה איז שוין דער צווייטער נישט ראוי צו שעכטן אינעווייניג. די יסוד פון די משניות זעהט מען איז, מ'איז נאר חייב כרת אויב האסט גענומען א qualified קרבן וואס באלאנגט אינעווייניג און האסט געשאכטן אינדרויסן אויף דעם גייסטו זיין חייב. איינמאל האט שוין געהאט די כפרה איז שוין נישט קיין qualified קרבן אויב אזוי וועט ער זיין פטור. אחת בחוץ קודם אינדרויסן, נאכדעם ואחת בפנים, נאכדעם האט ער געשאכטן איינס אינעווייניג, חייב איז א חייב על החיצון אויף די ערשטע וואס איז געווען ראוי מקריב צו זיין אינעווייניג און ער האט עס געטון אינדרויסן, והפנימית די צווייטע וואס ער האט געלייגט אינעווייניג מכפרת האט געגעבן א כפרה פאר די בעל הבית. נאר כשם שדמה פוטר את בשרה, אזוי ווי די בלוט פון די ערשטע חטאת פטר'ט די פלייש פון די דין מעילה, ווייל איינמאל מען שפריצט די בלוט פון די חטאת איז עס מתיר די פלייש אז די כהנים קענען שוין עסן, איינמאל די כהנים קענען עס שוין עסן איז שוין נישטא קיין דין מעילה, כך היא פוטרת את בשר חברתה, די צווייטע קרבן איז אויך שוין נישטא די דין מעילה, איינמאל מען האט שוין געשפריצט די בלוט פון די ערשטע בהמה איז חל אויף דעם אויף די צווייטע בהמה א דין חטאת שכיפרו בעליה איז שוין נישטא דיני מעילה. מיין בהמה number two. So even though ער האט נאר געשפריצט די בלוט פון די ערשטע חטאת, ער האט נאר מתיר געווען די פלייש פון די ערשטע חטאת פאר די כהנים, און לכאורה, נאר די פלייש וואלט געדארפט ארויסגיין מיט דיין מעילה, די צווייטע וואס מ'האט קיינמאל נישט געשפריצט בלוט, לכאורה וואלט געדארפט בלייבן די דין מעילה. אויף דעם איז די משנה מחדש, היות נאך די ערשטע שפריצן די בלוט, ווערט די צווייטע א חטאת שכיפרו בעליה, ס'איז עומד למיתה, איינמאל ס'איז שוין אויף די status איז שוין נישט שייך מ'זאל זיין חייב, ס'איז שוין נישט דא די דין מעילה. קי"ב עמוד א'. So די גמרא פרעגט, אונז האבן געלערנט אין די רישא פון די משנה, אויב האט מען געלייגט פון זיי פון די בלוט אינעווייניג און נאכדעם האט מען געלייגט אינדרויסן איז מען חייב. זאגט די גמרא בשלמא בחוץ, אויב ער האט קודם געלייגט די בלוט אינדרויסן, וחזר ונתן בפנים ער האט שפעטער געלייגט די בלוט אינעווייניג, פארשטיי איך פארוואס מען זאל זיין חייב פארשפריצן די בלוט אינדרויסן, פארוואס? שכולו ראוי להיות בפנים, די בלוט was qualified or certified צו קענען לייגן די בלוט אינעווייניג, ער האט עס געלייגט אינדרויסן, פארשטיי איך פארוואס מען איז חייב. אבל בפנים, ווען ער האט קודם געלייגט די בלוט אינעווייניג, והעלן בחוץ, און נאכדעם האט ער גענומען די עקסטרע בלוט און געלייגט אינדרויסן, שיריים נינהו, ס'איז דאך סתם שיריים, פארוואס זאל מען זיין חייב אויף שיריים? אויף דעם זאגט די גמרא, הא מני, אזוי ווי אונז האבן פריער אויסגעשמועסט, רבי נחמיה איז גייט אזוי ווי רבי נחמיה, דאמר וואס ער זאגט, אז שירי הדם שהקריבן בחוץ, חייב, אפילו אויף די עקסטרע בלוט, האסט געטון אינדרויסן גייט מען אויך זיין חייב. פרעגט די גמרא, אי רבי נחמיה, אויב ס'גייט אזוי ווי רבי נחמיה, אימא סיפא, לאמיר זען וואס שטייט אין די סיפא. קיבל דמה משני כוסות, האט מקבל געווען די בלוט אין צוויי אנדערע כלי שרת'ן, איז נתן שניהם בפנים, ער האט געשפריצט ביידע אינעווייניג, פטור, obviously איז ער פטור, ער האט געטון everything according to code, ער האט צוטיילט אין צוויי כלים, דאס איז נישט קיין סיבה מחייב צו זיין. שניהם בחוץ, ער האט געלייגט ביידע אינדרויסן, חייב גייט ער זיין חייב. אחד בפנים ואחד בחוץ, קודם אינעווייניג און איינס אינדרויסן, פטור גייט ער זיין פטור. אבער לכאורה פארוואס דא זאל מען זיין פטור? לויט ר' נחמיה, האמר ר' נחמיה שירי הדם שהקריבן בחוץ איז חייב, די צווייטע כוס לכאורה איז considered שיריים, פארוואס זאל ער זיין פטור אויב ער לייגט עס אינדרויסן? זאגט די גמרא סיפא אתאן לתנא קמא דרבי אלעזר ברבי שמעון, די סיפא גייט אזוי ווי די תנא קמא פון רבי אלעזר ברבי שמעון, דאמר וואס ער זאגט, כוס, ווען דו לייגסט אריין די בלוט, האסט געלייגט די מתנה פון די כוס אויף די מזבח, עושה דיחוי לחבירו, מאכט ער די צווייטע אז ס'זאל ווערן disqualified, עס ווערט אזוי ווי פסול'ע בלוט, און מ'קען עס שוין נישט אריינגיסן אין די יסוד המזבח אזוי ווי די רעגולער שירי הדם. די שירי הדם איז געווען א special unique פלאץ ווי מ'האט עס געלייגט אויף די זייט פון די מזבח. ווי דאן האט מען עס געלייגט? מ'האט עס געלייגט אין די drain. ס'איז געווען א אנדערע pipe וואס איז געגאנגען חוץ פון די, ארויס צו די נחל קדרון, ארויס פון די בית המקדש, די garbage drain, היות אז נאכדעם וואס ער האט געלייגט די בלוט אין די ערשטע כוס אינעווייניג, די צווייטע ווערט פסול להקרבה, איז אפילו ר' נחמיה וואס איז מחייב אויף שירי הדם, דא האט ער זאגן אז מ'איז פטור, ווייל דאס was disqualified, ס'געווען א דיחוי, מ'האט עס אוועקגעשטופט, עס איז צוטיילט אין צוויי כוסות. נאר וועגן ווייל ס'איז צוטיילט אין צוויי, טאמער ס'וואלט געווען די זעלבע כוס וואלט עס געווען שירי הדם לויט ר' נחמיה וואלט מען חייב, דא since it was split into two איז עס נישט שירי הדם נאר ס'איז דיחוי'דיגע בלוט און ממילא איז מען פטור. און מאן תנא דפליג עליה דרבי אלעזר ברבי שמעון, ווער די שיטה וואס האלט ער דינגט זיך מיט רבי אלעזר ברבי שמעון, רבי נחמיה, עס גייט אזוי ווי רבי נחמיה, ווייל אונזער משנה האבן מיר שוין פריער געזען גייט אזוי ווי רבי נחמיה, אבער מיט דעם אלעם איז געשטאנען אז אויב מען האט עס מקבל געווען אין צוויי כוסות און געלייגט איינס אינעווייניג און נאכדעם די צווייטע האט ער געלייגט אינדרויסן איז ער פטור, מוז זיין פארוואס איז ער פטור, ווייל עס איז געווען א דיחוי, א דיחוי גייט עס disqualify ען, די reason מ'איז חייב איז נאר אויב ס'איז qualified blood, it's not qualified blood איז מען פטור, since ס'איז געווארן דיחוי'דיגע בלוט איז עס שוין נישט qualified, אויב אזוי איז מען פטור. so אונז האבן געלערנט איין כוס מאכט די צווייטע כוס דיחוי, אז אויב איז דא צוויי כוסות, ער האט גענוצט איינס אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ווערט די צווייטע דורך דעם, די צווייטע כלי ווערט דורך דעם פסול. זעהן מיר even though ער האט נישט געטון קיין עוולה מיט די צווייטע בעצם, אבער די מציאות ער האט גענוצט זיין חבר נישט מיט אים, שטופט אים אוועק, disqualifies number two. Now דאס איז א גרויסע יסוד אין חינוך, צו זיין careful נישט צו רעדן הארב און צו פארשעמען איינע פון די קינדער, נאר די דאס אליינס מען הייבט אויף איין קינד אליינס, נישט נאר אז מען זאל נישט פארשעמען, נאר אפילו מען לויבט אויס זייער שטארק איין קינד אין front פון די צווייטע, גייט די צווייטע פילן disqualified, ער גייט פילן ווי ער איז מדוכה, ער איז אוועקגעשטופט, ער פילט דיחוי. חזל זאגן לעולם אל ישנה אדם, וואס? Inferior. Correct. די חזל זאגן לעולם אל ישנה אדם בין בין הבנים, מען זאל נישט נעמען איין קינד און מאכן special, זיין favorite, זיין pet, אזוי ווי מען זעט ביי יוסף הצדיק, חזל זאגן, דורך דעם וואס יעקב האט געגעבן שני סלעים מילת זייד אין די value פון צוויי סלעים, צו מאכן די כתונת פסים, וועגן דעם איז מען אראפגעגאנגען קיין מצרים. ס'האט רבי יצחק זלמן גיפס די ווינער דיין האט געזאגט אז מ'קען נישט לערנען פשוט פשט פון די גמרא, אלעמאל זאלן די קינדער זיין גלייך, it doesn't make sense, אמאל איז דא א קינד וואס טוט עפעס out of the ordinary, whether for good or for better, און קענסט נישט זאגן אז okay מ'גייט יעצט punish ן יעדע איינער גלייך, מ'גייט יעצט treat ן יעדע איינער גלייך, ס'גייט נישט אזוי, גראדע די basic definition פון די ווארט fair איז נישט everybody equal, ס'איז יעדע איינער according צו וואס ער דארף, fair מיינט וואס יעדע איינער דארף, נישט צוטיילט, ס'איז נישט קאמוניזם דא ווי יעדע איינער באקומט די זעלבע זאך, נאר וואס דען, די נקודה פון די גמרא איז. יעדע קינד no matter ווער, האט א מידה טובה, האט א שטארקייט, א מעלה ווי ער שיינט, האט א צייט אין טאג ווען ער איז extra special. דער תפקיד פון א טאטע, דער תפקיד פון א מלמד איז, דער קינד זאל ווען ער שיינט זאל מען אים אויסלויבן, ווען דער צווייטער שיינט זאל מען אים מאכן כאילו ער איז יעצט דער star of the event, מען זאל אים אויסלויבן זייער שטארק. ווען די שעת דו לויבסט אויס דער ערשטער פאר זיין קענען די גמרא, לויב דער צווייטער פאר מיטזינגען די זמירות אזוי שיין, דער דריטער פאר אויפקלינען די toys. טרעף א מעלה, טרעף א reason פארוואס זאלסט לויבן א צווייטן קינד אויכעט, יעדער זאל פילן ווי ער איז זייער זייער special. און דאס דארף א טאטע לייגן לב וראש מיט אסאך סייעתא דשמיא אז קיין שום קינד זאל נישט חס ושלום ווערן דחי, אפגעשטופט דורך דעם וואס מען האט געמאכט א צווייטע יא qualified. געשטאנען ווייטער אין די משנה למה הדבר דומה? למפריש חטאתו ואבדה, ער האט אפגעשיידט איין חטאת און ס'איז פארלוירן געווארן, האט ער אפגעשיידט והפריש אחרת תחתיה, און פארשטייט זיך ואחר כך נמצא הראשונה וכו', ער האט געטראפן די ערשטע. למה הדבר דומה למה לי, וואס הייסט האבן א משל? לגבי what are you trying to compare צווישן, וואס גייסטו ארויסלערנען פון די comparison? So כדי צו פארשטיין דאס זאגט די גמרא, לאמיר קודם פארשטיין א הקדמה, די עיקר הדין וואס אונז האבן געלערנט אין די משנה. הא מני, ווי וועם גייט אונזער משנה? רבי. ס'גייט אזוי ווי רבי. דאמר, וואס רבי האט געזאגט אין מסכת תמורה, א חטאת וואס איז פארלוירן געווארן, מ'האט אפגעשיידט א צווייטן, אבידה בשעת הפרשה, אפילו אויב ס'איז נאר געווען missing in action, ס'איז נאר געווען פארלוירן בשעת'ן אפשיידן די צווייטע, און איינמאל האסט שוין אפגעשיידט די צווייטע, האסטו שוין געטראפן די ערשטע, again, פאר די שחיטה, אויב האט נאכדעם מקריב געווען איינער פון זיי און געהאט א כפרה מיט איינער פון זיי, דער צווייטער which is still alive, מיתה גייט מען לאזן שטארבן אזוי ווי א דין פון חטאת שכיפרו בעליה, דער בעל הבית האט שוין געהאט די כפרה. Now, ס'א לאפוקי משיטת חכמים וואס זיי האלטן אבידה גייט גיין למיתה נאר טאמער מ'האט געטראפן די צווייטע נאך די שחיטה, טאמער געטראפן די original one נאך די שחיטה פון די צווייטע, רבי האלט ס'גענוג, ס'נישט געווען בשעת הפרשת השני, האט ער שוין א דין דיחוי, און איינמאל דער צווייטער גייט האבן די כפרה ממילא גייט ער שוין גיין למיתה. דער כלל ביי חטאת וואס גייט למיתה איז אויב האט מען געשחט'ן די ערשטע, אויב האט עס געשחט'ן בחוץ גייט מען זיין פטור, again because it's not a qualified קרבן was gonna go to למיתה anyway, דעמאלסט איז נישט קיין שום reason אז מען זאל זיין חייב אינדרויסן. פארדעם האט אונז די משנה געלערנט אז ווען מען טרעפט די ערשטע פאר מען האט געשחט'ן די צווייטע און מען האט געשחט'ן איינס אינעווייניג די צווייטע אינדרויסן איז ער פטור, פארוואס? ווייל נאכדעם וואס מען האט געשחט'ן די ערשטע גייט די צווייטע גיין למיתה, it's not qualified פאר א קרבן גייט מען נישט זיין חייב אויף דעם אויב מען האט עס געשחט'ן אינדרויסן. Based אויף די הקדמה והכי קאמר, זאגט אזוי די משנה, כ'האב דיר צוגעגליכן די צוויי הלכות, טעמא דאבדה, די reason איז דווקא, מען האט אפגעשיידט די צווייטע ווייל די ערשטע איז פארלוירן געווארן, דעמאלסט איז די דין אז אויב האט מען געשחט'ן איינס אינעווייניג איז ער נישט מחיוב אויף שעכטן אינדרויסן די צווייטע, ווייל אויף אזא אופן די חטאת וואס מען האט געשחט'ן אינדרויסן איז שוין א חטאת שכיפרו בעליה, ס'גייט למיתה anyway, איז אזוי ווי בלוט וואס איז געווארן דחוי וואס מ'איז נישט מחיוב אויב מ'האט עס געשפריצט אינדרויסן, it's not a qualified קרבן, מ'איז נאר מחיוב if it's qualified, this is not considered qualified גייט מען זיין פטור. והפריש שתי חטאות לשם לאחריות, טאמער האט OCD און just in case just in case האט ער אוועקגעלייגט 13 בהמות, טאמער די ערשטע גייט כאפן א heart attack, טאמער די צווייטע גייט שטארבן, גייט האבן נאך איינס גרייט. ניין, it's not recommended, זיכער נישט recommended, חדא מינייהו מעיקרא עולה היא. דער צווייט, איינער פון די צוויי חטאים, לאמיר זאגן לאמיר רעדן פון צוויי, געהאט א backup, איז איינער פון זיי גייט מיט, גייט, גייט לכתחילה ווערן א קרבן עולה, ווייל אויף אזא אופן איז רבי אויך מודה אז ער האט א כפרה מיט איינער פון די צוויי, די צווייטע גייט זיין ירעה עד שיסתאב, ביז ס'וועט באקומען א מום און מ'וועט עס פארקויפן, מ'וועט קויפן א עולה דארט לקיץ המזבח פאר די dessert פון די מזבח. און דא קען מען נישט זאגן אויב האט מען געשחט'ן איינס אינדרויסן איז די צווייטע פטור, ווייל even though לכתחילה גייט מען אים נישט מקריב זיין פאר א עולה, נאר מען דארף ווארטן ביז ס'וועט טרעפן א מום און דעמאלס קויפן א עולה, אבער היות סוף כל סוף ס'קען ארויסקומען פון דעם א קרבן עולה, ס'גייט מתקבל ווערן בדיעבד, גייט מען זיין חייב אויף דעם אויב מ'האט עס געשחט'ן אינדרויסן. ווי זעהן מיר די יסוד? כדרב הונא אמר רב, אזוי ווי רב הונא האט געזאגט אין נאמען פון רב אז א בהמה וואס איז ירעה עד שיפול בה מום, און מען גייט קויפן דעם א קרבן עולה, אויב האסטו עס מקריב געווען אינדרויסן ביסטו חייב, פארוואס? ווייל בדיעבד it would qualify for א עולה. דאמר רב הונא אמר רב, אשם שניתק לראי', א קרבן אשם וואס איז נישט ראוי מען זאל אים מקריב זיין פאר א קרבן אשם, whatever די פראבלעם איז, די דין איז מען גייט עס לאזן פאשען ביז ס'וועט זיין א מום און שפעטער גייט מען קויפן דעם א קרבן עולה, לאמיר זאגן מען האט אים אפגעשיידט תמורת אשם אלס א substitute פאר א קרבן אשם ס'זאל אריבערגיין די קדושה, אדער א אשם וואס די בעל הבית איז געשטארבן אדער דער בעל הבית האט שוין געהאט א כפרה פון א צווייטע קרבן, וואס ביי די אלע פעלער קען מען אים שוין נישט מקריב זיין פאר א קרבן אשם, איי זיי מען מקריב פאר א נדבה, א חטאת און א אשם קומען נישט ביי די נדבה, און לגבי חטאת ביי אזא פאל איז דא הלכה למשה מסיני אז די חטאות גייען גיין למיתה, ביי א אשם איז נתקבל געווארן די הלכה אז כל שבחטאת מתה באשם רועה גייט מען לאזן פאשן, און ממילא די נמ גייט עס לאזן פאשן ביז ס'וועט האבן א מום און מען גייט קויפן מיט די געלט א קרבן עולה. יעצט איז מען ארויסגעריסן די דין די אשם לדין ראיה דורך דעם וואס דער בעל הבית האט זיך איבערגעשמועסט אין בית דין געפרעגט וואס זאל מען טון, מ'האט געזאגט לאז עס פאשען דארטן, ער האט נישט געווארט ביז ס'האט געטראפן א מום, נאר געגאנגען ושחטו סתם, ער גייט אריין אין בית המקדש און ער שעכט עס שלא לשם אשם, איז די הלכה כשר לעולה, בדיעבד וועט ער זיין qualified פאר א קרבן עולה, היות צום סוף it wasn't anyway gonna get to א קרבן עולה איינמאל ס'גייט באקומען א מום, אזוי אויך ווען ער שיידט אפ צוויי חטאות לשם אחריות, האט מקריב געווען איינס פאר א חטאת, וואס די דין איז די צווייטע גייט זיין ירעה עד שיפול בה מום, אויב מ'האט עס גע'שחט'ן סתם אזוי איז די פלייש כשר בדיעבד און מ'גייט עס מקבל זיין ל אלס א קרבן עולה, פארדעם האט די משנה געזאגט since it's certified and qualified פאר א קרבן עולה, אויב די שעכטסט עס אינדרויסן וועסטו זיין חייב. פרעגט די גמרא, מי דמי, what are you comparing די משנה צו די פאל פון רבינא? זיי זאגן אז מ'איז מחיוב אויף שחיטת חוץ ביי די בהמה וואס מ'האט אפגעשיידט פאר א חטאת, וועגן רבינא ווייל ס'קען זיין qualified פאר א עולה. התם ביי די פאל פון רבינא א אשם, לאמיר געדענקען, וואס ברענגט מען א אשם? א זכר. ועולה ברענגט מען אויכעט א זכר. אויף דעם לערנט רבינא אז די אשם בדיעבד ווערט מקובל פאר א קרבן עולה. אבער לאמיר טראכטן, אבל חטאת, נקבה היא, ס'איז א נקבה, אויב אזוי איז עס נישט qualified צו ווערן א קרבן עולה, אויב אזוי וואלט מען נישט געדארפט זיין חייב אויב מ'האט עס גע'שחט'ן אינדרויסן. אמר רבי חייא מיוסטיניא, ס'איז יא דא א עולה וואס ווערט יא א, וואס איז יא א זכר. בשעיר נשיא, א חטאת וואס די נשיא ברענגט, וואס דעמאלס איז עס יא א זכר, אויף דעם זאגט די משנה, אויב האסטו אפגעשיידט צוויי שעירים לאחריות, האסט מקריב געווען איינס אינעווייניג, קען מען זיין חייב אויף מקריב זיין די צווייטע אינדרויסן, היות ס'איז ראוי בדיעבד פאר קרבן עולה, אויב אזוי גייט איר יא זיין חייב, on that note, הדרן עלך השוחט והמעלה, הדרן עלך השוחט והמעלה, הדרן עלך השוחט והמעלה. האבן מיר גערעדט וועגן דחי ונתקבל, ס'איז געווען אפגעשטופט און מ'האט עס יא מקבל געווען. לעצטנס האט ר' בערל טויבער דערציילט א מורא'דיגע מעשה, ס'איז געווען א אינגערמאן א computer programmer, ער האט פארקויפט א פראגראם פאר ישיבות מסדר צו זיין אלע אישוס פון די ישיבה אויף א פראקטישע אופן, סיי די רוחניות סיי די גשמיות, די שכר לימוד, און אזוי אויך די tests, אלעס זאל זיין מסודר, א one stop shop, אלעס זאל ארבעטן מיט די פראגראם. so אפאר טעג פאר די זמן איז ער געזעצן מיט די מלמדים און האט זיי מיט די staff און האט זיי אויסגעלערנט וויאזוי צו נוצן די פראגראם, וויאזוי ס'ארבעט, און כדי צו מאכן א test print האט ער ארויסגעפרינט א צעטל פון נתקבל, יא נתקבל, נישט לא נתקבל, ער האט געטשוזט נתקבל, א test print, פאר ס'האט געהאט א נאמען פון א בחור און ס'איז געלעגן אויפן טיש אלס א scrap paper. די נעקסטע טאג קומט אריין די secretary, זעט א צעטל נתקבל, okay, מסתמא האט די מנהל decided מ'גייט מקבל זיין די בחור, זי פרעגט נישט קיין שאלות, זי put עס אין די mail, put עס אין די envelope, שיקט עס ארויס. דער בחור קומט אהיים, ס'באהאלט א טאג פאר די זמן הייבט זיך אן, די בית איז נתמלא כולו אורה, דער בחור האט באקומען לא נתקבל פון עטליכע ישיבות, געווען מרה שחורה, depression was at the highest levels, די טאטע, די מאמע, די גאנצע משפחה, דער בחור איז אפגערעדט, אבער יענער איינער, און די ישיבה אליינס האט אים אויך געגעבן א לא נתקבל, און ברוך השם ס'האט זיך געטשעינדזשט for whatever reason, מ'האט נישט געוואוסט פארוואס, ס'איז אנגעקומען אזא בריוו ער איז נתקבל געווארן, בשמחה רבה האט ער אנגעטון די נייע רעקל, גענומען די ספרים מיט א ברען, ער גייט אריין אין ישיבה. דער מנהל קומט אריין די ערשטע טאג אין ישיבה, ס'ווערט אים שווארץ פאר די אויגן, זיצט דא דער בחור, האט אים געשיקט א לא נתקבל, ער זיצט דא צווישן יעדע איינער, האט אים נישט געוואלט פארשעמען, האט ער גארנישט געזאגט בשעת מעשה, ער האט נישט געוואלט מאכן קיין מעשה פון קמצא בר קמצא, און ער האט פארשטאנען דער טאטע האט דא געמאכט עפעס א טעראר מעשה, א שפיצל, מען ענדיגט די סדר, רופט אן די טאטע, האלא, וואס האסטו דא געטון? וואס האסטו מיך אריינגעלייגט אין אזא situation? זאגט די טאטע, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, איך האב באקומען א כתב נתקבל. זאגט ער, האסט, איך האב דיר געשיקט א לא נתקבל. זאגט ער, איך, איך ווייס, נעכטן האב איך באקומען די נתקבל. ער האט אים נישט געגלייבט, די טאטע איז אראפגעקומען אין אפיס, ער ווייזט אים די צעטל, און די מנהל האט פארשטאנען וואס איז דא געשען. דער חסד מן השמים האט אים געזאגט, okay, ביסט גערעכט, fine, let's see how this goes. ער רופט אן דער computer programmer און ער דערציילט אים די מעשה, זאגט ער, זאלסט וויסן, ווייסט וואס האסט מיך דא גורם געווען? איז דער אינגערמאן איז געווען אביסל מיט א ערנסטקייט, און איז נתרגש געווארן, ער וויל וויסן exactly ווען ס'איז געשען, ער רופט אן דער טאטע פון דעם בחור און ער פרעגט אים, וואס האסטו געטון special אז האסט זוכה געווען צו די זאך? דאס וואס obviously די אייבערשטער האט זיך דא אריינגעמישט אין אונזערע געשעפטן, so וואס האסטו געטון special? זאגט ער, זיי זענען געווען פארלוירן, ס'איז געווען תשעה באב אינדערהיים, ער האט געזאגט פאר די פרוי איך גיי אהיימקומען פרי פון די ארבעט, לאמיר צוזאמען דאווענען, זיי האבן זיך געזעצט, די מאן און די פרוי האבן זיך אוועקגעזעצט אקעגן איבער די טיש, עפעס א בחינה ווי ווי יצחק און רבקה, יצחק און רבקה, און געדאווענט און געוויינט, געזאגט תהילים פאר עטליכע שעה אין א צי. זיי האבן אויסגערעכנט ס'איז געווען exactly בשעת די אינגערמאן האט געזעצן און געוויזן די פראגראם פון די פון פאר פאר די צוות פון די פון די staff, און מ'האט געדרוקט דעם צעטל, ברוך השם די בחור האט מורא'דיג מצליח געווען, איך קען נאכנישט זאגן nine months later, מ'האלט נאכנישט ניין חדשים, אבער על כל פנים, מ'זעט סייעתא דשמיא, מ'דארף נישט לאזן די באשעפער פירן זיין וועלט, אבער אז מ'דאווענט און מ'מיינט עס מיט א ערנסטקייט, מ'מיינט עס מיט א ערנסטקייט, קומט מען אן, קומט מען אן, קומט מען אן. די פארציילט, איך ווייס נישט פונקטליך ווען ס'איז געווען, ווער ס'איז געווען, דער וואס קען ר' בערל טויבער קען אים פרעגן. איך האב שוין געהערט פון ר' מיילעך דריי יאר צוריק. האסט שוין געהערט פון The moral of the story is a good one. okay, מ'גייט יעצט אנהייבן א שיעור אין משניות. ס'איז א יקר המציאות, מ'גייט האבן מער פון א עמוד, א עמוד plus, strictly פון משניות. אין משניות איז עס צוטיילט אויף א גאנצע פרק, 10 משניות. דא, אונז האבן געהאט similar מסכת סנהדרין אזא בארכע פון משניות. אין מסכת שבועות האבן אויך געהאט כמעט גאנץ דף בית. מ'גייט קודם מאכן א early סיום אויף מסכת זבחים, די משניות, און שפעטער וועט מען שוין משלים זיין די גמרא שפעטער די נעקסטע פאר טעג. זאגט די הייליגע משנה, מ'גייט רעדן וועגן פארשידענע דינים again וועגן שחיטת קדשים אינדרויסן. פרת חטאת, די פרה אדומה ששרפה חוץ מגיתה, so די וועג וויאזוי מ'האט עס צוגעגרייט, מ'האט אלעס clean, מ'האט געמאכט אזוי ווי א pit ביי די הר הזיתים אקעגן איבער די מקום המקדש, דארט האט מען אלעס צוגעגרייט, און טאמער האט מען עס גע'שחט'ן אדער געטון any part פון די עבודה נישט דארטן אויפן פלאץ, איז עס געווען פסול, אויב אזוי, איינמאל ס'איז פסול איז מען נישט חייב אויב מ'האט עס געטון, מ'האט עס מקריב געווען אינדרויסן, ס'דארף זיין דווקא אויף יענע פלאץ, otherwise איז עס נישט qualified. וכן שעיר המשתלח, די שעיר המשתלח וואס מען שיקט אראפ די בארג ביי יום כיפור, שהקריב בחוץ ער האט עס געשחט'ן, he wasn't supposed to do that, again, פטור גייט ער זיין פטור אלס שוחט און מעלה בחוץ, שנאמר שטייט אין פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאו, דארפסט ברענגען די קרבן וואס איז ראוי צו שעכטן, אבער כל שאין ראוי לבוא אל פתח אוהל מועד, א זאך וואס איז נישט ראוי צו קומען צו די אוהל מועד, א בהמה וואס איז נישטא קיין חיוב צו ברענגען אינעווייניג, אין חייבין עליו גייט מען נישט זיין חייב אויב האט עס געשחט'ן און מעלה געווען אינדרויסן, ווייל היות די פרה האדומה, די פרה אדומה, די שעיר המשתלח באלאנגען נישט אינעווייניג צו ווערן נקרב אין די בית המקדש, איז נישטא די פראבלעם פון שחיטה און מעלה זיין בחוץ. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, הרביע והנרבע, א בהמה וואס האט געוואוינט מיט א מענטש, אדער הנרבעה, א בהמה וואס א מענטש האט געוואוינט מיט איר, והמוקצה, א בהמה וואס מען האט מייחד געווען פאר עבודה זרה, אפילו מען האט נאכנישט געדינט, והנאבד, א בהמה וואס מען האט יא געדינט, לאמיר זאגן מען האט זיך געבוקט דערצו, והמחיר, א בהמה וואס מען האט גע exchange ט, מען האט גע barter ט, אנשטאטס א כלב, והאתנן, א פרוי וואס האט באקומען די בהמה פאר א payment פאר א עבירה, והכלאים, מ'האט אויסגעמישט צוויי מינים פון בהמות, והטריפה, א בהמה וואס האט איינע סימני טריפה וואס גייט נישט לעבן לכאורה פאר 12 חדשים, ויוצא דופן, א בהמה וואס האט געהאט א C-section, די אלע בהמות פון קדשים שהקריבן בחוץ וואס מ'האט מקריב געווען אינדרויסן, פטור איז א פטור, שנאמר שטייט אין פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאו להקריב קרבן לה' לפני משכן ה', די חיוב איז נאר האסט נישט געברענגט פאר די אייבערשטער, פאר די משכן השם פאר א קרבן, אבער כל שאין ראוי לבוא לפני משכן השם, ס'איז anyway נישט qualified פאר א קרבן, אין חייבין עליו, ביסט נישט מחיוב ווייל עס מקריב זיין אינדרויסן. יעצט די אלע סארט בהמות מ'האט דא גערעדט וועגן היות זיי זענען פסול, דו קענסט זיי נישט מקריב זיין אינעווייניג, אויב אזוי אויב דו האסט עס מקריב געווען אינדרויסן, גייסטו נישט זיין חייב. ווייל די פריערדיגע דרשה פון די משנה ואל פתח אוהל מועד לא יביאו איז ממעט א בהמה וואס איז נישט ראוי צו קומען אין בית המקדש. דער לימיט וואס האבן מיר יעצט געהאט להקריב קרבן לה' לפני משכן ה' איז מוסיף אפילו א בהמה וואס איז ראוי צו קומען, אבער for whatever technical reason קען מען עס נישט מקריב זיין. די גמרא גייט מסביר זיין וואס איז considered נישט ראוי צו קומען אינגאנצן און וואס איז וואס גייט אריין די כלל לא ראוי ליקרב וואס דארף האבן א special לימיט ואל פתח אוהל מועד לא יביאו וועלכע גייט אריין פון וועלכע לימיט. בעלי מומין, די בהמות וואס האבן א פעלער, בין בעלי מומין קבועין, בין בעלי מומין עוברים סיי temporary injuries קוף יוד בית עמוד בית, שהקריבן בחוץ מ'האט עס מקריב געווען אינדרויסן, פטור איז א פטור אויב ער האט עס מקריב געווען גע'שחט'ן אדער מקריב געווען אינדרויסן, היות זיי זענען א בעל מום זענען זיי נתמעט געווארן שוין פון די דרשה they're not qualified. רבי שמעון אומר גייט האבן דריי similar הלכות פון רבי יעדע איינס גייט רבי שמעון זיך קריגן מיט די תנא קמא. so רבי שמעון אומר רבי שמעון זאגט בעלי מומין קבועין פטור טאמער ס'איז א permanent פעלער איז א פטור ווייל ס'איז קיינמאל נישט ראוי צו קומען נקרב ווערן, בעלי מומין עוברים since ס'איז temporary, חייב בלא תעשה, ער וועט טאקע נישט זיין חייב כרת ווייל ס'איז יעצט נישט ראוי מקרב צו ווערן אין בית המקדש, אבער היות ס'גייט eventually ווערן מקרב, אויב אזוי איז ער עובר א לא תעשה. similarly, פייגלעך, תורים, דאס זענען doves שלא הגיע זמנם, ס'זענען נאך פאר די צייט וואס זיי זענען certified צו ברענגען פאר א קרבן עוף, און בני יונה זענען pigeons שעבר זמנן, וואס קען זיי נאר מקריב זיין יונגערהייט. so תורים און בני יונים זענען א certain סארט פייגל, דאס זענען די צוויי סארט פייגלעך וואס די איינציגסטע צוויי וואס מ'קען ברענגען פאר א קרבן. אבער איבעראל זעט מען אין די תורה, די תורה רופט עס אן תור און תורים, נישט בן תור, נישט בני תורים, די בן יונה און בני יונה שטייט נישט יונה אדער יונים. ס'איז משמע מ'האט נאר מכשיר געווען תורים נאר ווען זיי זענען גרויס, מ'האט נאר מכשיר געווען יונים ווען זיי זענען קליין. so א פייגל הייסט א גדול איינמאל ס'האט שוין אנגעהויבן ווערן די neck change ט זיך די coloring, און דווקא פון דעמאלס זענען די תורים שוין כשר. ער הייסט א קטן ווילאנג ס'האט נאכנישט אנגעהויבן ווערן די coloring גע change ט, דווקא ביז דעמאלס זענען בני יונה כשר. קומט אויס די in between ווען ס'האט שוין אנגעהויבן ווערן and it's not fully איז קיין שום פייגל נישט qualified צו קענען געברענגט ווערן פאר א קרבן. שהקריבן בחוץ וואס מ'האט מקריב געווען די נישט צייטיג געצייט אדער past געצייטיגטע פייגלעך אינדרויסן פטור איז א פטור, again ווייל ס'איז פסול אינעווייניג it's not qualified. שמעון אומר די זעלבע יסוד, בני יונה שעבר זמנם ביסטו גערעכט בין איך מודה פטור ווייל זיי זענען נישט ראוי, they have no chance אויף קענען ווערן מקרב אין די בית המקדש. אבער תורים שלא הגיע זמנן בלא תעשה, טאקע נישט חייב קיין כרת, אבער היות ס'גייט eventually צוקומען צו קענען ווערן ראוי, אויב אזוי ביסטו עובר א לא תעשה. די דריטע הלכה, אותו ואת בנו, אז really רעדט מען וועגן די פסוק זאגט ושור עושה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, אבער מ'לערנט ארויס אין די גמרא אז מ'רעדט וועגן די מאמע מיטן קינד, און מחוסר זמן, א בהמה that's not qualified צו ווערן נקרב פאר א קרבן, די פסוק זאגט שורו כשב ועז כי יולד, זאגט די פסוק והיה שבעת ימים תחת אמו, ס'זאל די ערשטע זיבן טעג זאלסטו נישט נעמען פון א קרבן, נאר מיום השמיני והלאה האט רבי מינצלעס דערמאנט, יהרצה לקרבן, נאר פון די אכטע טאג און ווייטער קען מען אים ברענגען פאר א קרבן. so טאמער האט ער גענומען א pre-ready, נאכנישט ready קרבן, פטור איז א פטור פאר שחיטה און העלאה בחוץ, ווייל זיי זענען פסול מקריב צו זיין, אויב אזוי זענען זיי נתמעט געווארן פאר די חיוב פון מקריב זיין אינדרויסן. אויף דעם קומט רבי שמעון אומר, הרי זה בלא תעשה, היות eventually גייט עס ווערן ראוי, גייט איז איז עובר א לא תעשה, טאקע נישט קיין כרת, אבער א לא תעשה נאך אלץ דא. וואס איז דער כלל וואס unite די דריי הלכות, די דריי מחלוקת אין די חכמים פון ר' שמעון? ס'איז יעצט נישט ראוי, eventually גייט עס זיין ראוי, צום גאט די בעל מום עובר, די temporary injury, צום גאט די תורים שלא הגיע זמנם, דאס איז נאך די צו פרי פאר זיי, און אותו ואת בנו מחוסר זמן. ס'איז ר' שמעון אומר כל שהוא ראוי לבוא לאחר זמן, הרי זה בלא תעשה. ס'גייט ווערן ראוי eventually, איז עס א לא תעשה, ואין בו כרת. וחכמים אומרים כל שאין בו כרת אויב איז נישטא קיין כרת איז די זאכן גייען צוזאמען, אין בו לא תעשה. רבי דוד שמיעל האט געזאגט בדרך החסידות ידוע אז די גאנצע יסוד החסידות איז געבויט געבויט על פי דרכו פון די ארי הקדוש, די גאנצע דרך הארי הקדוש איז געבויט אויף די זוהר הקדוש, ווער איז דער מחבר פון די זוהר הקדוש? רבי שמעון בר יוחאי, דא רבי שמעון, על פי חסידות זאגט מען אזוי ווי רבי שמעון דא זאגט זאגט דא, even though איך בין נאכנישט ראוי, אבער you still have a chance, ס'קען נאך זיין גוט, גייסט נאך זיין גוט, ביסטו שוין יעצט considered ראוי אזוי ווי רבי שמעון זאגט דא אין די משנה. און די אמת איז א אפענע פסוק אין די פרשה די וואך, משה רבינו געפרעגט פון די אייבערשטער אין וועלכע זכות גייט די אידן ווערן אויסגעלייזט פון מצרים, וועלכע זכות גייען זיי זיין ראוי צו ווערן אויסגעלייזט, האט די אייבערשטער געזאגט אז ויצאך את העם ממצרים תעבדון את האלקים בהר הזה, גייסט ארויסנעמען די אידן גייסטו זיי דינגען אין די נאז, איז רשי מסביר האסט געפרעגט וואסערע זכות, אויף דעם איז די ענטפער זיי גייען מקבל זיין די תורה אויף די בארג, even though זיי זענען נאכנישט ready אבער זיי גייען, די אייבערשטער האט שוין גענוצט די סברה אין מצרים אלס א סיבה אויסצולייזן כלל ישראל, שטייט אין ספרים הקדושים, משה רבינו האט געפרעגט פון די אייבערשטער אז די אידן גייען פרעגן מה שמו מה אומר אליהם, האט די אייבערשטער געזאגט זאג אקיה אשר אקיה, וואס דווקא דער נאמען? נאר די פשט פון די ווארט אקיה אשר אקיה, ס'גייט זיין, ס'וועט זיין, ס'גייט זיין גוט, ס'איז נאכנישט, אבער ס'איז גענוג אז ס'גייט זיין, מ'גייט זיין וואויל, אויף דעם אליינס, מ'גייט קומען יעדן טאג צום שיעור, אויף דעם אליינס איז מען שוין ראוי צו ווערן אויסגעלייזט. now, וואס הייסט מחוסר זמן, וואס איז נישטא קיין חיוב פאר מקריב זיין אינדרויסן, לויט חכמים איז מען פטור אינגאנצן, לויט רבי שמעון. איז מען אויסגעלייזט. ס'ווענדט זיך לויט די שלום בית פון יעדע איינער, again, ס'איז, so, וואס הייסט מחוסר זמן וואס מ'איז נישט מחיוב פאר מקריב זיין אינדרויסן, לויט חכמים איז מען פטור אינגאנצן, לויט רבי שמעון איז פטור פון כרת און מ'איז חייב אלס א לא תעשה, so מחוסר זמן איז בין בגופו, א בהמה וואס איז נאכנישט אנגעקומען צו די אכטע טאג פון ווען ס'איז געבוירן געווארן, בין בבעליו, לאמיר זאגן אז בעל הבית איז נאכנישט ready ער קען נאכנישט ברענגען זיין קרבן, so איזהו מחוסר זמן בבעליו האט עס אמאל געפרעגט, הזב והזבה והיולדת וואס זענען מחיוב צו ברענגען א קרבן נאך א certain amount פון טעג, שהקריבו חטאתם ואשמם בחוץ פאר די צייט, לאמיר זאגן מען דארף ווארטן פאר די אכטע טאג, ער האט עס געברענגט די דריטע טאג אינדרויסן, פטורין זענען זיי פטור פאר מקריב זיין אינדרויסן ווייל די קרבנות זענען נאכנישט געווען ראוי מקריב צו זיין אינעווייניג, ס'איז נאכנישט געקומען די צייט און קענען נישט ברענגען די קרבנות פאר א נדבה, א חטאת און א אשם are not optional צו ברענגען בנדבה. אבער אויב האסטו געברענגט עולותיהן ושלמיהן בחוץ, since די זאכן זענען certified צו ברענגען אלס נדבה, חייבין גייט מען זיין חייב ווייל מען האט עס געברענגט אינדרויסן, even though ס'איז נאכנישט געקומען די ריכטיגע צייט, אבער היות זיי זענען ראוי צו ברענגען פאר זיך אליינס אלס א נדבה, אויב אזוי גייט מען זיין חייב אויב האסטו געברענגט אינדרויסן. המעלה בבשר חטאת, איינער וואס ברענגט ארויף אויף די מזבח, אויף די, ער איז מקריב פון די פלייש פון די חטאת וואס איז מיוחד אז מען זאל דאס עסן, אדער מבשר אשם, מבשר קדשי קדשים וואס די כהנים באקומען זייערע חלקים, לאמיר זאגן די פלייש פון די כבשי עצרת, אדער מבשר קדשים קלים ומותר העומר וואס בלייבט איבער נאכדעם וואס מען האט געמאכט די קמיצה וואס מען מעג עס עסן, שתי הלחם ולחם הפנים ושירי מנחות נאכדעם וואס מען האט געמאכט קמיצה פון די מנחות, והיוצק דער וואס גיסט די oil אויף די מנחה, והפוסס דער וואס צוברעקלט די מנחה אויף שטיקלעך, והבולל דער וואס מישט אויס די oil, והמולח והמולח דער וואס זאלצט די קרבן, והמניף דער וואס מאכט תנופה, והמגיש דער וואס ברענגט די קרבן צו די מזבח, והמסדר את השולחן דער וואס איז מסדר די לחם הפנים, והמיטיב את הנרות ער רייניגט אויס די מנורה פאר די נעקסטן טאג, פון ער נעמט ארויס די גענוצטע פתילות, ער לייגט אריין די נייע, ער גרייט עס צו פאר די מעמד שריפת הפתילות. והקומץ דער וואס מאכט חמיצה פאר די מנחה והמקבל דמים איז מקבל די בלוט פון א קרבן א כלי שרת, די אלע זאכן אויב עס געטון בחוץ אינדרויסן איז ער פטור, פארוואס ווייל די זאכן זענען נישט געמאכט מקטיר צו זיין, אויב אזוי איז נישט געמאכט מקטיר צו זיין אינעווייניג די טוסט עס אינדרויסן אז עס איז נישט זיין חייב, די מעשה העבודה איז נישט די גמר העבודה, there's still another step afterwards, אויב אזוי גייט מען נישט זיין חייב. די משנה לייגט צו נאך א זאך, די following זאך מ'האט יעצט דערמאנט, ס'איז נישטא קיין חיוב אויב מ'טוט עס אינדרויסן, אזוי אויך איז נישטא קיין חיוב אויב מ'טוט עס אויף א אנדערע איסור עבודה, ואין חייבין עליו, די אלע זאכן וואס מ'האט יעצט דערמאנט ס'איז נישט געמאכט פאר הקטרה, און ס'איז נישט די גמר עבודה, איז נישטא לא משום זרות, ביי פארשידענע עבודות איז דא א מיתה בידי שמים אויב א זר טוט עס, אבער אויב האט מען געטון any פון די updated list איז מען נישט חייב אלץ א זר, ולא משום טומאה, אויב די כהן איז געווען טמא בשעת מעשה איז ער אויך נישט חייב ביי מיתה בידי שמים, ולא משום מחוסר בגדים, אויב ער טראגט נישט די certified קליידער, די עבודה קליידער, די כהן גדול מיט די אכט, די כהן הדיוט מיט די פיר, ולא משום שלא רחץ ידיים ורגליים, האט נישט געוואשן הענט און פיס פארדעם, איז נישט חייב מיתה בידי שמים, it's not considered a level A עבודה, ממילא גייט מען נישט זיין חייב. נאר מען טאר נישט מקריב זיין קרבנות אינדרויסן פון די בית המקדש. but ס'איז געווען זמנים וואס מען האט געמעגט אויף א במה. זאגט די משנה, עד שלא הוקם המשכן, פאר מען האט אויפגעשטעלט די משכן, היו הבמות מותרות, האט יעדער איינער געקענט האבן די backyard א במה, והעבודה בבכורות, די בכורות האבן געטון די עבודה. משהוקם המשכן, ווען מען האט אויפגעשטעלט די משכן, נאסרו הבמות, די במות זענען געווארן disqualified, והעבודה בכהנים, די עבודה איז נאר מיט די באטניקס, די כהנים. קדשי קדשים, נאכלין לפנים מן הקלעים, מ'האט נאר געמעגט עסן אין די חצר המשכן, וקדשים קלים, די לייטער זאכן, בכל מחנה ישראל ווי די אידן האבן געוואוינט, בשעת ס'איז געווען די תקופה ביי די משכן, פאר די משכן האט מען געקענט עסן קדשים ווי מ'האט נאר געוואלט, און יעצט האט מען עס צוטיילט, מ'האט געמאכט צוויי categories, קדשי קדשים האט מען געקענט עסן נאר די מנחות, די קרבנות חטאת, די אשם, מען קען עסן נאר בתוך הקלעים פון די חצר המשכן, די קדשים קלים, די שלמים, די בכור און נאך אנדערע זאכן האט מען געקענט עסן נאר אין די מחנה ישראל, so יעדע שבט האט געהאט זיין מחנה ישראל, יעדע שבט האט געקענט עסן ביי זיך אינדערהיים, האט ער געקענט עסן, ס'איז נאך אלץ געווען within די territory ווי מ'האט געמעגט עסן. באו לגלגל, די אידן זענען אנגעקומען צו גלגל, הותרו הבמות האט מען מתיר געווען די במות, ס'איז געווען די נסיעה פון 40 יאר אין די מדבר זענען די אידן אדורך די ירדן, מ'האט אויפגעשטעלט די משכן אין גלגל לעבן יריחו, דארט איז די משכן געשטאנען פאר 14 יאר, די 14 יאר פון כיבוש וחילוק, פון 7 יאר מלחמה האלטן, מען האט איינגענומען, נאכדעם האט מען עס צוטיילט, דעמאלס איז געווען דארטן א temporary האט מען מתיר געווען די במות, קדשי הקדשים נאכלין לפנים מן הקלעים נאר ביי די חצר המשכן, וקדשים קלים האט מען געקענט בכל מקום ווי מען איז נאר געווען. באו לשילה נאסרו הבמות, מען איז אנגעקומען צו שילה איז געווארן אסור די במות, און נאך די 14 יאר וואס מען איז געווען אין גלגל, האט מען אויפגעשטעלט די משכן אין שילה פאר 369 יאר. 369 יאר איז א זייער לאנגע צייט. If we think back, 369 יאר איז געווען נישט די צאנזער רב, נאר אסאך פריער, די רמ"א'ס צייטן לכאורה, יענע, די ש"ך, די ב"ח, יענע תקופות רעדט מען וועגן, so it's a real, א לאנגע לאנגע צייט. so די במות זענען דעמאלס געווען אסור. די פסוק זאגט לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום איש כל הישר בעיניו, ולא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה אשר השם אלקיך נותן לך. זאגט די פסוק ווייטער ועברתם את הירדן וישבתם בארץ אשר השם אלקיכם מנחיל אתכם מניח לכם בכל לבבכם מסביב וישבתם בבטח. so ממילא כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה, דעמאלס ביסטו שוין אנגעקומען somewhat, איז צוריק געווארן אסור אלע במות. ולא היו שם אין שילה איז נישט געווען קיין דאך, קיין beams אויף די דאך איבערן קאפ, ס'איז נישט געווען קיין תקרה א beam, אלא בית אבנים, די ווענט איז געווען געמאכט פון שטיינער בלבד מלמטה, די side איז געווען ארומגענומען מיט שטיינער, והיריעה איז געווען אזוי ווי א פארהאנג מלמעלה אזוי ווי א דאך. והיא היתה מנוחה, דאס איז די temporary מנוחה, די first level, אל המנוחה ואל הנחלה, איז שוין געווען אסור די במות. so קדשי קדשים געווען נאכלין לפנים מן הקלעים נאר אין די חצר פון די משכן, וקדשים קלים ממעשר שני איז געווען בכל הרואה ווי מען האט געקענט זען שילה, that was good enough, as far as you went, האסט געקענט זען שילה, ביסטו געווען okay. כשבאו לנוב וגבעון, הותרו הבמות, אנגעקומען צו נוב און גבעון, האט מען צוריק מתיר געווען די במות, געווען דעמאלטס א מלחמה פון די פלישתים, זיי האבן געכאפט די ארון הקודש, עלי הכהן האט געהערט דערוועגן, he איז אראפגעפאלן פון זיין בענקל, he broke his neck און ער איז נפטר געווארן דערפון, איז דעמאלטס איז חרוב געווארן די משכן שילה, איז צוריק מותר געווארן די במות. קדשי קדשים איינמאל ס'איז מותר די במות, נאכלין לפנים מן הקלעים נאר ביי די משכן, קדשים קלים איז געווען בכל ערי ישראל ווי די אידן האבן געוואוינט. באו לירושלים, מ'איז אנגעקומען קיין ירושלים, נאסרו הבמות, ולא היה להן היתר, מ'האט מער קיינמאל נישט מתיר געווען די במות. איינמאל מ'איז אנגעקומען קיין ירושלים, that's it, it was disqualified completely, והיא היתה נחלה, וואס שטייט אז כי לא באתם אל המנוחה ואל הנחלה, איז מען שוין אנגעקומען צו די נחלה, די פסוק זאגט ונחלתו לא יעזוב, די אייבערשטער גייט נישט אוועק פון ירושלים, ממילא איז עס שוין מער קיינמאל נישט געווארן מותר. און ממילא קדשי קדשים נאכלין לפנים מן הקלעים אין די within the guidelines, וקדשים קלים מעשר שני, לפנים מן החומה נאר פון די חומה פון ירושלים. יעצט ווי קומט דאס א נפקא מינה להלכה? מען האט דא געזאגט אזוי הין און צוריק די איסור הבמות איז געווען א שטיק צייט א שטיק צייט נישט, וואס וועט זיין ווען it was in between ביי די exact times ווען ס'האט זיך געטוישט? so כל הקדשים שהקדישם בשעת איסור הבמות, מען האט עס מקדיש געווען בשעת מ'האט נישט געמעגט האבן קיין במות. והקריבן בשעת איסור הבמות מבחוץ ער האט מקריב געווען אינדרויסן ווען בשעת געווען אסור די במות, הרי אלו בעשה האט ער עובר געווען אויף א עשה אליינס, ולא תעשה אויך פון נישט מקריב זיין אינדרויסן פון די בית המקדש. די עשה איז מ'זאל עס נאר מקריב זיין אין די בית המקדש, די לא תעשה זאלסט עס נישט טון אינדרויסן, וחייבין עליו כרת און ממילא איז מען חייב אויף דעם א איסור כרת as well. הקדישן בשעת היתר הבמות, ער האט זיך אוועקגעשטעלט ער האט מקדיש געווען א קרבן, ער האט געמעגט דעמאלס שעכטן ביי א במה, ער האט געווארט אביסל, והקריבן בשעת איסור הבמות בחוץ, לאמיר זאגן ער האט, די משכן שילה האט מען אויפגעבויט צווישן פון ווען ער האט מקדיש געווען ביז ער האט מקריב געווען, הרי אלו בעשה ולא תעשה, ואין חייבין עליו כרת, קיין כרת וועט נישט זיין, ווייל די עונש כרת איז נאר אויף מקריב זיין א קרבן אינדרויסן וואס נישט געווען מחיוב וואס ער איז נישט געווען חייב אויף דעם ווען ער וואלט עס מקריב געווען אינדרויסן בשעת ער האט עס מקדיש געווען. so דא איז אלץ געווען בשעת היתר הבמות און ער האט עס מקריב געווען בשעת איסור הבמות, אויב אזוי איז מען נישט חייב אויף דעם קיין כרת. הקדישן בשעת איסור הבמות והקריבן בשעת היתר הבמות, so די הקדש איז געווען אסור און די מקריב זיין איז געווען בשעת היתר הבמות, למשל פון ווען ער האט עס מקדיש געווען ביז ער האט עס מקריב געווען איז חרוב געווארן שילה, הרי אלו בעשה ואין בהן לא תעשה קיין לא תעשה נישטא, היות ער האט מקדיש געווען די קרבן איז חל געווען אויף אים א מצוה עס מקריב צו זיין דווקא אין בית המקדש וואס איז דעמאלס געווען לאמיר זאגן די משכן שילה, די פסוק זאגט והביאם אל פתח אוהל מועד גייט גיין אויף די משכן שילה, אויב אזוי ער האט זיך פארשלעפט און יעצט איז שוין נישטא קיין משכן ער קען עס נישט מקיים זיין האט ער עובר געווען אויף די מצוה, ווייל ווען ער איז מקריב אויף די במה איז נישט עובר אויף די לא תעשה פון מקריב זיין אינדרויסן, און היות נישטא קיין איסור כרת, בשעת ער האט מקריב געווען די במות איז עס שוין געווען דעמאלס מותר. הקדישן בשעת איז יעצט בשעת מט די היתר הבמות זענען די קרבנות געווען ראוי מחיוב מקריב צו זיין דווקא איז געווען פארשידענע קרבנות דווקא ביי במות ציבור ביי די גרויסע במות לאמיר עס רופן די מזבח מען האט נישט געלאזט אלע קרבנות טון אין די קליינע private במות אין די back yard so ואלו קדשים קריבן במשכן אפילו בשעת די היתר הבמות האסטו געמוזט גיין צו headquarters צו די משכן קדשים שהוקדשו למשכן לאמיר זאגן ער האט עס מקריב געווען ער האט עס מקדיש געווען איך גיי עס ברענגען אין די משכן מוזטו עס נעמען צו די משכן. קרבנות ציבור, that's by default ווייל סתמן איז פאר די משכן, קריבן ביי משכן קענסטו נאר מקריב זיין אין די משכן נישט ביי א במה קטנה. וקרבנות יחיד לכתחילה בבמה קענסטו טון ביי במה ווייל מן הסתם האסטו עס דיך אונטערגענומען די גייסט עס ברענגען ביי די במה. יעצט קרבנות היחיד שהקדישו למשכן האט בפירוש ארויס אז די גייסט ברענגען צו די משכן איז יקריבו במשכן קענסט עס נאר ברענגען צו די משכן ואם הקריבן בבמה האט עס געברענגט צו די במה פטור האט עס זיין פטור. וואס איז די חילוק אין physical און technical צווישן א במת יחיד צו א במת ציבור? מה בין במת יחיד לבמת ציבור? עטליכע חילוקים. ביי א יחיד סמיכה מאכט מען נישט קיין סמיכה, איז שחיטת צפון ס'פעלט נישט אויס ס'זאל זיין א צפון. מתן סביב די שתיים שהן ארבע קי"ג עמוד א', תנופה עס אויפהייבן הגשה ברענגען צו די מזבח. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט נאך א rule, אין מנחה בבמה, ס'נישטא אזא זאך פון ברענגען א קרבן מנחה ביי א במה און ממילא דארף מען נישט אויסרעכענען תנופה און הגשה פון א מנחה ווייל די גאנצע מנחה איז not applicable, ס'איז נישט נוגע. ביי במות, correct, any במה איז נישטא קיין מנחה. יעצט וכהונה, די דין פון די כהונה אז א כהן זאל טון די עבודה איז נאר געווען ביי במה גדולה, ובגדי שרת מען זאל טראגן די ריכטיגע קליידער, וכלי שרת דווקא מיט די הייליגע קליידער וריח ניחוח אז מען זאל גרילן initially, ס'איז grilling rules, אלי, הער צו, grilling rules, מען זאל נישט גרילן די פלייש אינדערהיים נאר מען זאל עס אראפלייגן רויערהייט אויף די מזבח מען זאל הערן די sizzle, די קראך, די שמעק זאל זיין פריש, דאס זאל זיין די בית המקדש אליינס, און מחיצה לאדמים ס'זאל זיין א difference פון די upper level און lower level פון די מזבח, ורחצה ידיים ורגליים, די אלע זאכן איז נאר געווען ביי די ביי די ביי די בית המקדש, ס'איז נאר געווען ביי במה גדולה נישט ביי במה קטנה, אבל הזמן, די איסור פון פיגול הנותר אויב מ'האט עס געלאזט צו לאנג והטמא, אז מ'זאל זיין חייב אויב מ'האט עס געגעסן מיט טומאה, שווין בזה ובזה, דאס גייט אן סיי ביי במת יחיד סיי ביי במת ציבור, on that note לאמיר זאגן א קורצע ווארט אויף די פרשה. so בהמשך צו וואס אונז האבן פריער דערמאנט די פסוק אקיה אשר אקיה, די אייבערשטער האט געזאגט צו משה רבינו, די אייבערשטער איז ויאמר אלקים אל משה אקיה אשר אקיה, ויאמר כה תאמר לבני ישראל אקיה שלחני אליכם, so די ערשטע מאל האט די אייבערשטער געזאגט צוויי מאל אקיה, אקיה אשר אקיה, די צווייטע מאל האט האט די אייבערשטער געזאגט נאר אקיה שלחני אליכם, פארוואס האט מען געטשעינדזשט פון פריער צוויי מאל יעצט נאר איינמאל? אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט, די אייבערשטער קוקט אויף טעותים, אבער די אייבערשטער האט נישט געוואלט מען זאל אביוזן די סיסטעם, א מענטש זאל נישט זאגן איך בין שוין געווען גוט, now I need a break, איך דארף גיין אויף vacation אביסל פון אלע חומרות, פון אלע, פון זיין ערליך, במשך הזמן, איך וועל eventually צוריק קומען צו דעם, א בחינה פון אחטא ואשוב alert, איך גיי צוריק קומען צו דעם, we're gonna be good eventually, און דאס האט דער אייבערשטער געזאגט צו משה רבינו, זאג זיי די אמת, אקיה אשר אקיה, עס הייסט אפילו אפילו א גוטע איד, ער איז אוועק געגאנגען, ער איז פארקראכן פון וועג, ער איז נאך אלץ, ער קען נאך אלץ אלעמאל צוריק קומען און גייט מקבל זיין די תשובה. אבער ויאמר אליהם אז צו די כלל ישראל זאל מען זאגן נאר איינמאל אקיה שלחני אליכם, איך בין גרייט מקבל צו זיין תשובה, אבער נישט ווען מיט די הלך מיט א לשון בולט obvious איך גיי זיין אחטא ואשוב אחטא ואשוב, דאס וויל איך נישט, אט ביסט דורכגעפאלן, I'll accept you, די תפקיד אבער פאר אונז איז צו אנהאלטן ביידע ענינים פאר די אויגן, מצד אחד. און מ'זאל נישט לאזן די יצר הרע זאגן אז ס'נישט אזוי הארב צו זינדיגן, האסט נאך צייט תשובה צו טון, ס'איז גארנישט אזוי פשוט ווייל מאן יימר ס'וועט זיין צייט צו תשובה טון, און ווער זאגט אז עס האבן די מעגליכקייטן צו קענען תשובה טון, אבער מאידך גיסא חס ושלום איז דורכגעפאלן אפילו עטליכע מאל זאל מען געדענקען די צווייטע חלק, ע כ אשר ע כ, נישט קיין חילוק ווי מען האלט, נישט קיין חילוק ווי מען איז, נישט קיין חילוק מיט וועלכע עבירה, אלעמאל ווארט נאך דער טאטע אין הימל, דער באשעפער ווארט און ער איז גרייט מקבל צו זיין, הלוואי זאל מען זוכה זיין צו תשובה שלימה on that note, thank you for listening, have a wonderful evening.